أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Subhanallah walhamdulillah wallah la haula wala quwwata illa billah. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Bi, oh lo. Iya, Mbak. Bagaimana, Bi? Kabarnya keluarga lo di sono? Alhamdulillah, Mbak. Pada sehat semua. Oh ya, Mbak. Ya. Ini titipan dari Nyak. Ya ilah, ada baninya lo bikin repot baik. Makasih ya. Iya, Pak. Yaudah tuh, Bi, kalau capek lu istirahat di rumah, ya. Iya, Pak. Ini ngomong-ngomong Aji sama Saka kemana, Pak? Oh, dia di belakang, di kebun. Lagi beres-beres. Oh, yaudah tuh, Pak. Ayo nyusulin dia ya. Ya udah tuh, nih sekalian bawa nih, sekarang ya. Iya, Pak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Memang menimbang padi. Ambil daging menimbang padi. Padi ditimbang setengah pati. Ya badan kumis memang tiada yang sudi. Bleng, lah coba itu gua lagi pusing, lu malah enak-enakan tidur. Ilah, Bleng, pusing mikirin apa baik sih? Makin kemari kekuatan kita makin berkurang baik. Iya ini, Bleng. Coba tuh ntar Gua ngomong Bang Rambi, minta dikasih pegangan malah dikit-dikit. Ah, udah capek gua ngomongnya. Bang Rambi kan pelit banget sama ilmu. Kenapa lu ngomongin gua aja loh kedengerannya? Jadi gini, Bang. Kita kan tinggal berdua ini. Kita tinggal berdua. Lah si Bontot sama si Kosim kemana? Tahu, Bang. Jadi gue bingung itu bocah berdua. Mampus kali, Bang. Halo, halo. Apa, Bapak? Ambilkan gua air lah, haus banget gua ini. Oh iya, tunggu sebentar ya. Jadi maksud saya berdua begini, Bang. Kita minta pegangan apa dikit-dikit mah, buat jaga-jaga ini. Sekarang mah begini aja. Jangan segala begituan lu pinta. Lu harus percaya aja diri lu sendiri. Emang dasar bego, bego aja lu berdua. Setiap lekai kalah melulu gue liatnya. Kagak nyenangin pisan lu sama gue lu. Ya kan seenggaknya, Bang, buat kita jaga-jaga juga ini berdua. Kalau kita disegenin mah kan sama abang-abang juga yang bagus. Udah sekarang mah jangan segala apa-apa dipinta sama lu. Tuan aja berantem aja lu kalah, kawan lu tinggal pergi. Markas diacak-acak. Sekarang gini aja. Lu antar gua ke rumah juragan. Ya, ayo. Jangan segala ilmu dipinta. Ya. Coba nih, airnya, Mbak. Alhamdulillah. Tadi si Abi datang, Mbak. Ngapain dia? Katanya mau ngeliat si Siti. Sekarang kemana dia? Udah balik lagi dia. Tadi nanyain Baba. Saya bilang aja Baba pergi. Gua kirain ada apa? Lu hari ini masak apa, Mak? Gua lapar banget ini. Nah, tadi mah banyak, Mbak. Lah sekarang udah ada. Terakhir dibawa si Abi tadi. Udah tinggalin pisang gua ini. Ya ora, tadi ora enak bawain ke Baba Jiun. Ya, iya sih, gua ngerti kesedihannya mah. Yaudah lu masak lagi sana, oke? Ya udah, Mbak, saya masakin. Tapi kampakin dulu kayunya, no tinggal dikit kayaknya mau habis. La ilaha illallah. Malah, ya udah tuh lah. Rik, Leng, Masih bang. kita urungin aja dah ke rumah juragan. Ah, abang Mek tahu. Bukan, perasaan gua nggak enak. Gue yakin dia nggak ada di rumah. Pasti di rumah bini mudanya kayaknya di seberang kulon. Oh, dapet duit dong kita. Ya bisa harus gimana dong? Bang, ayo ngomong-ngomong nih. Ngapa? Ngomong-ngomong baju abang ganti apa? Dijember banget ternyata. Buset segala baju lu pikirin, tenang aja. Nanti juga ganti sama gua. Kumuh begitu, ih. Alah. Ya udah nanti gua ganti. Malu atuh tua garung sih begitu. Iya sih emang, gua juga dipakai suka gatel itu. Mau kemana, Mbak? Mau ke rumah Bapak Jiun. Ngapain emang? Ada urusan penting nih, Gong, sono. Urusan apa sih? Lah, orang warung mau tahu bae lah. Udah diem-diem di rumah lah. Ya bukan apa-apa, Mbak. Lah kalau ada apa-apa kan orang wadon juga yang repot. Udah, bukan apa-apa lah. Gue berangkat ya. Ya, Assalamualaikum. waalaikumsalam. Bang. Ada apa lu? Saya mau sesuatu nih. Nggak mau les. Berak sih, Bang. Berak. Buset. Dasar gegar saya tai bae lu. Udah gua tungguin. Rik, mengapa lu cengar-cengir aja? Orang ngomong bang ini, aduh. Kan punya tontonan lo. Tontonan apaan? Oh, ini si Depeng lagi berak. Buset. Yang dasar gegar si tai doang anak gua. Aduh. Ini baru lega nih. Cepetan ah, Bleng. Buan. Bang, ayo bang. Gak ada lo. Berak aja lo. Bebek. Aja. Udah. Besarin, ini besarin. Aja dulu, Cok. Ini artis YouTuber. Ini udah penting nih, ya. Ngapa, Met? Kuatan, Met.